diinstruksikan kepada seluruh instansi negara untuk mengadakan forum halal ke semua instansi negara. Nah, sejak saat itu istilah halal bihalal menjadi tradisi di Indonesia, khususnya pasca lebaran. Nah, ini buatan enten tentang Arab, buatan enten tentang Irak, buatan enten tentang Timur Tengah, buatan enten istilah ataupun tradisi ini, bahkan mudik itu buatan enten tentang luar negeri. Ini kenapa pas Indonesia ini Islam Nusantara. Nah, ini sejarah pun halal bihalal dugi saat ini menjadi tradisi yang bukan hanya nopo niku dilampahi kali instansi pemerintah, bahkan sudah mengakar menjadi budaya. Wah, antar alumni, antar masjid, antar nopo bani niku nggih kerandah niku reuni dalam rangka halal bihalal, masjid mengadakan pengajian dalam rangka halal bihalal dan seterusnya. Ini sejarahnya istilah halal bihalal. Lah intinya nopo sih halal bihalal itu? Terus hukumnya pripun? Nah, ini perlu diilmoni. Intinya halal bihalal itu nggih silaturahim. Kalih ngalalaken hak adami. Jadi halal bihalal itu ngalalaken hak adami sing saderenge boten halal. Pernah nglarani wong niku kan dosa. Pernah gawe dolim penganiayaan karo wong liya, karo dulur, karo tangga, karo guru, karo murid dan seterusnya. Niki nggih termasuk penganiayaan atau istilahnya niku dolim. Ya dolim niku haram. Lah niku dihalal nih. Niku jenenge halal. Ya dalile. Enten dalile. Dalile saking hadis. Niki dalile. Mangkana telahu madlamatan li akhihi min irdi aw syai'in falyatahallalhu minhu al-yaum. Sinten mawon sing duweni penganiayaan li akhihi mari dulure. Dulur niku nggih sapa ae, bisa dulur kerabat, bisa kanca, bisa wong liya sing dikenali. Li akhihi min irdi saking keprawiran itu harga diri. Jadi pernah ngelok-ngelok nih, pernah menjatuhkan harga dirinya, pernah ngerasani, pernah fitnah, pernah nopo niku mencaci maki dan seterusnya. Ausai entau dari segala hal, kedoliman dari segala hal. Fal yatahallalhu minhu al-yaum. Mongkon jalu halal sira maring dulurmu iku al-yaum ing dalem dina iki. Tapi maksudnya sanes lagi dengan hari, tapi neng dunya mumpung cik neng dunya jalu halal. Nah ini nek hadis lintune mari tambah jelas nih ya. Qabla alla yakuna dirhamun wala dirhamun jalu halal mumpung jeneng donya. Sadurunge iku nek akhirat awak murung sempat jalu halal wis mati padahal nek akhirat ora enek dinar, ora enek dirham, ora enek duit. Nah, ora iso ngijoli kedoliman atau penganiayaan kita kepada orang lain. Nah, wis gum sempat halal bihalal kok wis mati. Dari sepanjang sepuro yang koncone wis mati. Terusnya tentang selanjutnya hadis ini karena lau amalun sholihun ukhidha minhu biqadri madlamati. Nek dhek duwe ngamal soleh, rono sregep poso, sregep jamaah, sregep ibadah, soleh, ahli ibadah. Tapi karo tonggo, karo konco, karo sesama manusia jahat. Yang iki ganjaran ibadah ini diwehno minangka tebusan saka kesalahan yang kita lakukan di dunia. Ya ternyata kita tidak memiliki pahala, gak duwe ganjaran. Niku kata dawuh Kanjeng Nabi, wa ilam takun lau hasanatun ukhidha min sayyiati sahibi fahumila alaihi. Nek dhewe gak duwe ganjaran sing kena ngijoli kedzaliman kian ning dunya, niku dosanya wong sing pernah awake dhewe dzalimi niku dilimpahne nang awake dhewe. Dhewe misale sing pernah kita rasani, sing pernah kita fitnah niku misalnya dia pernah nyolong, pernah zina, pernah ngerampok dan seterusnya. Niku nek awake dhewe durung njaluk sepuro ning donya, engko nang akhirat dosa nyolong, dosa zina niku dilimpahne nang awake dhewe. Nah, awake dhewe mboten nanti ganjaran. Nah iki faturi hatilanan. Krana awake dhewe oleh napa dosane wong liya sing awake dhewe zalimi, akhire awake dilemparkan ke neraka. Wis bayangkan iki.
ahli ibadah, ahli sholat, ahli qiyamul lail, ahli wiridan, ahli sedekah, ahli haji misalnya, ahli poso, tapi krono Allah dengan sesama manusia bahaya. Bahaya rugi, poso sebulan rugi. Ganjarannya diwehne wong liya. Kaji bolak-balik rugi, ganjarannya diwehne wong liya. Para kang hormati, kemudian hukumnya pun wajib saat niki hakikat no aidin wal faizin wal sampun ketika lajengaken teng terus niki masjid badhe direhab napa nggih? Badhe direhab. Didandani sing suwae itu napa pripun nggih? Nggih. Niki kan nyinggung niki. Niki teng hadis ngeten. Man bana masjidan lillah kamaf hasi kototin au asghara banallahu lahu baitan fil jannah. Sing sapa wonge bangun masjid lillah krana Allah, berarti ikhlas. Lillah. Kamaf hasi kototin, sekalipun hanya sekedar kaya dene susuh manuk, persasat gedine to eleke, sederhananya termasuk gur kaya susuh manuk, ora api-api nemen, ora gede-gede nemen. Au asghara utawa luwih cilik maneh. Ini persasat mawon, perumpamaan. Sing penting masjid. Banallahu lahu baitan fil jannah. Moga Gusti Allah akan bangunno awakmu omah ning swarga. Lah nek omah sing gawene Gusti Allah iku ora iso dibayangno. Urung tau moto weruh kiamat ora bakal kedadéan hatta yatabaha annasu fil masjid. Sampai wong-wong itu bermegah-megahan di dalam membangun masjid. Jadi motivasi membangun masjid itu orang krono nggih makmur ning masjid, tapi krono untuk megah-megahan. Nah ini termasuk tanda-tanda kiamat. Mugi-mugi rehabilitasi Masjid Al-Huda ini bukan termasuk salah satu tanda hari kiamat, tapi betul-betul memakmurkan masjid. Kanten Quran ini innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir. Sak temene wong sing gelem makmurno masjid itu hanya orang-orang yang beriman pada Allah dan hari akhir. Ini niate ditoto. Jadi ngerehab Masjid Al-Huda ini dalam rangka mau kalah saing karo masjid giringan. Nah, mau kalah apik karo masjid liyane, boten. Hindari nek ngeten niku jenengan jadi tanda-tanda hari kiamat. Tapi benar-benar didasari keimanan ben wong sing jamaah ning kene nyaman, ben kerasan, ben rago. Tingkatane tiyang ikhlas. Sepindah fa'alama rotibil ikhlas tasfiyatul amal an mulahadatil khalqi. Derajat tertinggi dari ikhlas itu adalah membersihkan amal dari makhluk. Jadi membersihkan amal dari makhluk. Maksudnya dia beramal itu gak ada kepentingan apapun selain karena Allah. Nggak ada kepentingan makhluk, nggak ada kepentingan dapat imbalan, nggak ada kepentingan dapat imbalan di akhirat ataupun imbalan di dunia. Sing wis krono Gusti Allah wis. Gusti Allah ngakon sedekah, ngakon gawe masjid, ngakon sholat, ya wis tak lakoni krono Gusti Allah perintah. Lah niki jenenge ikhlas tertinggi ngeten niki. Krono aku diperintah sholat, ya wis tak lakoni. Lah perkara ganjaran gak ngurus. Iku urusane Gusti Allah. Aku dikon sedekah, kon ngaten yo wis aku kon salat yo wis salat, gak mikir ganjaran, gak mikir swarga. Niku jenenge ikhlas sing tingkat pertama menggah Syekh Nawawi Al-Bantani, Kiai Banten. Video niki. Sing nomor kalih ikhlas sing nomor kalih wal martabah asalnya ayat malalillahi liyutiyahu al-qudus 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 wa yaqulu al-jannah. Ikhlas sing nomor 2. Tingkatan nomor 2. Niku wong sing ngamal ibadah krana Allah tapi ingin mendapatkan balasan ukhra
Kaya dene biar aku mlebu swarga. Asa sedekah kan oleh ganjaran ben mlebu swarga. Aku tak tinggalno maksiat, gak nolong, gak korupsi, gak zina, gak ngrasani kok, gak nglarani kok, ben aku gak mlebu neraka. Jadi kalau Gusti Allah tapi cek pamrih kali swarga utawa pamrih di ganjaran amal oleh sedekah. Kono nek sedekah siji awakmu dilipat gandakan menjadi 7 dengan iming-iming kan diiming kok akhirnya belum lakon ibadah. Nek yo wong awak-awak ibadah boten apa-apa. Ikhlas kelas juga. Jadi aku sholat, puasa, ben mlebu itu ikhlas kelas juga. Saat ini ada kelas terakhir paling ya. Tapi saya jadi kelas seperti itu kalau masalah asal bisa ya kalilah jauh alter dunia unan atau siadir sisi wajahnya mudah. Ikhlas yang dikasih gol itu ngamal ibadah karena Allah, tapi untuk mendapatkan kepentingan dunia. Atau si adiris diri jembar jadi rezeki ini. Wajahnya kemudian terhindar dari bahaya sedekah dari Nabi atau dakwah betul dakwah itu bisa menolak bahaya dakwah dengan awak naas dengan tidak tertimpa bahaya karena aku itu selamat tak sholat semangat rezeki berkah ya tak mau surat Fatihah rezeki lancar dan tak surutul wakif, nususul wakif kan nususis syariah. Utawa surutul wakif kasurutis syariah. Ketentuan-ketentuan yang dibuat wakif wong sing wakaf itu seperti ketentuannya syariat. Artinya harus dipatuhi. Aku wakaf, lo wakaf tekel iki damel serambi nggih. Kalau wakaf tekel niki damel jeding nggih, kalau wakaf kayu tapi kedah damel cagak. Mboten oleh damel cedilo. Ya kan ini mboten oleh, panitia menjadikan yang pesanan dari wakif untuk cagak terus dijadikan sebagai cedilo. Termasuk ngeten iki. Enten cagak ngeten iki berarti memang sudah didesain dulu untuk cagak, wakaf kan itu. Terus misalnya pun direhab nganggur. Terus akhirnya gak kanggu, wong cagake gak dicor. Gitu, kayune nganggu. Terus pripun iki? Iki engko nek cagak, terus misalnya arep gawe tempat parkir sing cagake kayu, butuh kayu nggih rek usuk misalnya. Menggunakan bekas tiang masjid. Ini pada dasarnya gak boleh karena ini sudah menyalahi syarat atau ketentuannya wakif. Padahal syarat dan ketentuannya wakif itu kan nususis syariat. Kaya dene ketentuane syariat oleh dilanggar wong biyen iki nggih cagak kok malih dadi usuk, kok dadi cendelo, kok dadi meja piye ganjar aku berkurang nih. Nah, maksudnya ngene iki. Aku wakaf tekel kloso nggih masjid. Nek kloso wakafan ya ora oleh dihiasi. Yasinan. Ya jenenge wakaf itu kan niku alasan wakif. Tergantung ketentuannya, wakif wong sing wakif. Lah, terus pripun akhire? Niki nek nderek Imam Syafi'i ora Madzhab Syafi'i. Madzhab Syafi'i niku madzhab sing paling ketat dalam masalah wakaf. Sampai teng Iyanatut Nangka teng Fathul Mu'in niku dikatakan ana klosone masjid, kloso sing diwakafno nang masjid. Iku masuk wis gak kanggo. Gak oleh niku didol. Disilih wong gak oleh dienggo nang liyane masjid iku gak oleh. Jarno wis. Kloso sing gak layak selain dibakar, iku menurut Imam Syafi'i gak oleh diutik-utik. Saking ketate wakaf. Lah sing ra dilonggar niku madhabe Imam Hambali. Imam Hambali niku pareng ngedol barang wakafan sing penting diijolno karo perkara sing luwih apik. Nah iki. Misale cagak iki dituku Mbah Lurah, misale. Gak apa-apa duwite nggih tuku semen, nggih tuku napa? Wesi, nggih tuku wedi, akhire maling luwih apik.
Nah ini kan ndadekno luwih apike barang wakaf. Niki menggah Imam Hambali Imam Ahmad. Sing paling longgar dari 4 mazhab niku Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali niku Imam Ahmad bin Hambal. Mazhab Hambali boleh menjual barang wakaf, tapi ketentuannya ketat. Betul-betul masjid yang asli itu tidak butuh. Betul ya? Nek kalian masih butuh, jek iso dinggo misalnya, jek iso gilawang, jek iso tinggi usuk, gak oleh didol. Harus digunakan mendekati mungkin dengan tujuannya wakif ya, wong sing wakaf. Jaga ini cilik, ini pantasnya nek masjid sumpen ini nggak ukuran ini nggak usuk ini, usuknya masak cagak-cagak misalnya. Nah akhirnya gampang usuk. Nek tasih saged ngoten niku, mboten pareng didol. Niku masih menggah Imam Hambali. Jadi Imam Hambali ini parang didol nek betul-betul tidak dibutuhkan lagi oleh masjid niki. Lah ora mungkin iki kok ditokno ya malah gapuk, malah pangan rangas, pangan rayap. Lah ngene iki nembe parang didol. Tapi duit niku mengke dibalik nang nggih bangun masjid nek iso nggih bangun cagake niku wae. Ngoten niku. Jadi ngoten niku jaga syartul wakif atau ketentuane wakif. Aku wakaf nang masjid iki pengen nggih jaga. Ngoten lho ya. Nah niki menurut Imam Hambali. Lah, nah Imam Syafi'i untuk diberikan ke masjid lain bagaimana? Niku ente ulama Syafi'i parang. Tapi dengan catatan masjid ini betul-betul dipastikan tidak bakal butuh. Gentengi misalnya bakal butuh. Wis ora bakal wis ganti sumber genteng niki. Sumber ganti malah luwih apik kurang iki. Ya nek wong bangun salat, bangun masjid elek-elekan diwehne kono gak apa-apa. Masjid iki deg-degan boten apa-apa. Niki catatannya harus betul-betul dipastikan masjid ini tidak butuh. Jadi ada dua pendapat ya. Imam Syafi'i nggak boleh menjual bagaimanapun, sekalipun masjid ini dipastikan tidak bakal butuh, nggak boleh dijual. Kalau jalid dawe nanti nomor jelas, la tuba'u asluha wala tuhabu wala turosu. Ora oleh didol, ora oleh dihibah, no, ora oleh diwaris. No, ini jenenge wakofan. Dawuh Sayyidina Umar, sapa sing arep wani nentang jin setan ewek birit-birit dengan Sayyidina Umar. Dawuh la tuba'u wala tuhabu wala turosu. Gak oleh didol, gak oleh dihibah, no, gak oleh diwaris. No. Nah, tapi ulama lain yang Hambali pak didol gak apa-apa, sing penting diijole niku luwih api. Ya lagi napa kok ngoten? Iku kok, Pak. Masa disuting gak wani ngadai. Iki wis menangan ae. Nek runner up ya gitu saya. Bancere diketokne ya. Bojoan waken ya bancere. Kalau wegi nah. Nah, kalau wegi jenenge. Engko entek kono. Yo kene plastik. Itu tenanan guyon. Baru iki sing kulon galongan. Nak ra di ngene iki raja. Hah? Raja. Ngene hari iki gak nemplok itu kabeh niku. Sat ben. Aku tak kong anggitku ngomong ben enek banyune
sambil kayak bisa nempel nang lemah. Ya Mas, terus dilumpak kok Mas. Per dino dihukum tinggal. Rong dino lah bener ya. Itu Mas kabeh Mas. Ngapus wae lemah itu seru apa. Terus ngasih dulu wis tak. Aku pantau iki daerah Mojosarian gak kelungsur. Wis ramatur. Terima kasih. Kayak 2,5. Ane kasar belum wong iya wong piro iki. Urung ban. Garuk ke wong 5. Bakasan ya. Mbah aku dhewe ra ngono. Masak lah. Menane wong 5 wong lanang garuk ora bar. Rong garuk. Mulai bar bodo ya nyemprot terus wong loro. Iki kok tak baleni neh kok kono. Gak mati terus. Gak mati baleni ya. Para digunakan untuk hal-hal selain imaratul masjid, selain untuk kemaslahatan masjid. Ngerti ya? Tapi nek sifatnya sedekah dan kota amal krono umum, ini berarti longgar tasarruf. Ngerti ya? Nyewoso di pengajian, kenapa dalam rangka imaratul masjid atau memakmurkan masjid. Terus sekali lagi enten yang wakaf tanah ke masjid upaya garap niku saking pundi? Nggih saking pundi mawon, sing penting dari miliknya masjid selain wakafan. Saking hasil panenan niku nggih saged, saking kasih nggih saged. Ngoten lho, sing penting sanes wakafan di masjid. Soalnya bayari pekerjaan itu sekali lagi ini termasuk kepentingannya masjid. Malih. Oh, nomor kali pernah ngelarani atau berpesan kepada orang lain dereng bodoh wis ninggal, dereng hal bihalong kon sedo. Jadi ku repot. Repot dulu, rada repot. Ditingali nek menggah Imam Ghazali niku ditingali. Diperinci. Kesalahan ini pun apa? Berupa dosa yang sifatnya lisan. Jadi pernah no pernah ngrasani, pernah fitnah, pernah nopo larani lah misalnya saking lisan. Utawa sifatnya mal, bondo, pernah ngentet, pernah bedok pitike, pernah misalnya nolongi timbangan misalnya. Lah, aku pernah dodolan karo tak lomi timbangan kok kae jatahe sak ton karek 9 kintal misalnya tak lomi. Terus rung jauh 10 bae wis. Artinya termasuk kan kok masalah bondo. Nek masalah omongan, dosa sing sifatnya lisan. Ngeten iki nek sifatnya hakul adami niku berbuat baik kepada orang dia. Kepada orang lain di atas namakan dia. Dari Kanjeng Nabi wong sing lakoni keburukan maka faat bi sayyi'ata al hasanata. Susulono perkara ala iku kelawan perkara sing baik. Faktam puha mongko perkara sing apik iku iso mlebur perkara sing elek. Jadi pernah ngrasani kae, pernah nglawan kae, pernah nang kae. Nek sifatnya omongan ya, sanes materi, sanes mal, niku mungkin berbuat baik di atas namakan dia. Berbuat baik niku saged dua. Satu dengan misalnya kita sedekah, ganjarannya di atas namakan ya. Muga-muga Allah meluluhkan hatinya kok nek akhirat orang jaluk ganjaran posoku. Bener. Muga-muga nek akhirat gelem nyebu. Terus ditungakno dikirimi Fatihah. Sampai awake dhewe ku ngira-ngira ganjarane sing tak waca iki sebanding dengan kedoliman atau dosane awake sing dilakoni nang ing sedon. Iki setahun kira-kira dhewe wis trimo dulu. Nek urung ya kudu kirim Fatihah selama 1 tahun, sedekah selama 1 tahun itu nih. Harus sampai dugaan kita punya dugaan kuat wis sebanding dengan dosa kita. Ini namanya keadilan ya, hukum awake dhewe. Niki nek lisan. Saya ini nek mali itu bondo. Pernah ngentit, pernah nyolong, pernah gedok, pernah nolong timbangan dan seterusnya itu. Berarti ngijoli, betul lagi. Ngijoli dan jaluk sekarang. Ngijoli balekno sing setengah sing sak kental. Pitike balekno, peduse balekno. Nah tadi kan sapa wong wis mati, nggih teng keluarga. Teng keluargane ahli waris. Waris soalnya ahli waris niku wong sing marisi tirkah iki bondo warisan niku.
Wong wis mati niku semua kekayaannya menjadi haknya ahli waris. Nek dia yo iso nuntut lah iku pomo biyen kok bedhok sing mangan itu anakku. Sing mangan ya aku dhewe. Ya lho. Saiki kerupuk bedhok aku wis mati lagi kok balekno. Sing mangan akhire anakku. Aku ora melu mangan padahal nek ngopene wis cilik biyen. Iso nuntut lah berarti belum selesai dengan sekedar balekno piting balekno sakitan bol cukup. Tapi cek iso dituntut neng akhir aku cek gelo. Aku nek ngopene wis cilik tak mayor malah kok bedhok. Akhirnya aku iso mangan sing mangan malah anakku padahal anakku tuh ora doyan pitik. Akhirnya kan gelo niku cek teko akhir. Akhirnya lagi tadi yo balik malih sing pertama mau gawe apik ibadah apik sedekah ndongane di atas namane wong sing pun ninggal niku. Dengan harapan riyen ya tangane kentun. Jadi tangane kentun. Jadi lutut riyen nembe tangan. Dengkul riyen nembe disusul tangan. Ya itu normal, ngono lho. Normale ngono niku sing sae nek boyokan niku ora usah ngadeg ora apa-apa. Nek bahkan ora iso sujud. Nek ora iso jenenge darurat. Darurat wis kan hukum ngono lho. Sak iso jenenge darurat niku tubikul mahdurat. Kondisi darurat itu memperbolehkan sesuatu yang sebelumnya enggak boleh. Tadinya kudu dengkule sing apik baru disusul tangan. Ora boyo darurat. Yo apane sih lah bathuk isih ora apa-apa. Jenenge darurat. Ini darurat iki wis ora iso dipakem ngono lho. Mboten enten pakem dan pakeme. Kon salajengipun nggih monggo. Ini kan dari apa sih Gus? Gus, ini ada orang yang mewakafkan tanah kepada Pak RT tapi tidak luas ini. Semisal tanah itu diwakafkan untuk musola, sedangkan musolanya belum bisa dibangun. Tanah ditanduri pisang. Gimana Gus? Apa semua hasil dari pisang itu untuk kepentingan itu atau mungkin bisa untuk upah yang menanam pisang? Yang pertama. Yang kedua, seandainya tanah itu wakaf dibangun musola, apakah musola itu bisa untuk iktikafus? Karena itu wakaf. Terima kasih. Yang pertama, wakaf tanah untuk musola tapi belum punya modal. Kudu diwakafi tanah tok ngoten nggih. Bangunane ora enak. Kemudian komplek dhewe. Terus akhirnya tanahnya ditanduri. Dan terus pripun mau hasilnya pripun? Ya hasilnya butuh dari musola. Lu terus sing ngatur oleh mangan oleh jalur upah usul gedang itu ora. Iki terus mau ingkana fuqara'a fal yunfiq bil ma'ruf. Nek dhek fakir miskin jiku ora apa tapi bil ma'ruf kelawan apik niku ya sak wajare yo gedang 10 ruwet njaluk 3 tundun. Jadi sak wajare nek 10 ruwet sak ruwet ya ngono lho nggih. Akhirnya nempet aku akhirnya musolane kiamat ora dadi bagian tangwit gitu. Tangwit gerandongan bisa gitu. Nah iki. Terus pareng sing upene niku jaluk opah atau juga opah sangka gedang niku sing penting bil ma'ruf kelawan sae niku ukurane pripun? Ukurane sak wajare sak lumrahe gitu. Nek iku memang butuh, tapi nek dhek sugih maksudnya iki ya oleh penghasilan sangka liyane kok ora njiko kono yo urip ngoten nggih. Yo urip iso urip wajar niku fal yastaqif ngrekso aja njiko sangka kono. Jadi seluruh gedang iso yo digunakan untuk bangun musola, untuk bangun langgar. Niku nek sugih. Nek dhek kepepet, mesti fakir, miskin ora apa-apa, neng yo sewajarnya. Niku prinsipnya termasuk yang upahnya anak yatim. Bisa ini. Jadi wong fakir tapi duwe panti asuhan. Lah akhirnya oleh bantuan. Lha sing ngopeni ini panitia apa istilahnya? Pengurusnya itu pareng njaluk jatah, tapi harus sewajarnya. Syaratnya ketika dhek fakir, pengurusnya itu ya fakir. Lha nek pengurusnya bergedu fal yastaqim ojo tanggung boleh liyane iku jatahe yatim piatu. Prinsipnya sama saja.
Yang kedua apa, Pak? Iya, dan terus iktikaf itu fil masjid bukan fil wakfi. Ngerti? Masuk wakaf untuk musola berarti nggak menjadi masjid. Kalau nggak menjadi masjid berarti ya nggak menjadi tempat iktikaf. Betul ya? Terus niki wau sing setunggal pada pujian saben. Gimana gitu hukumnya? Kan banyak itu. Ada amplopnya tulisannya hamba Allah. Gimana? Yang ditandakan nulis hamba Allah itu atau menerima sedekah yang amplopnya ada tulisannya hamba Allah. Iya. Yang mana? Yang misalnya jenengan sedekah terus jenengan tulisin nama hamba Allah, atau jenengan nampi amplop yang ada tulisannya hamba Allah. Yang pertama apa kedua? Maksudnya Yang terima. ada Yang terima, yang nampi. ada yang nama tapi ada yang namanya tuh hamba Allah. Oke, benar. Hamba Allah gitu. Ya terus motifnya nopo? Motifnya yang niki ngukumi sing awake dhewe ya. Nah, niki dalam rangka sedekah sirri. Sedekah sing penting bener-bener sedekah ora kudu sedekah sapa wonge ora kudu, tapi sing penting bener-bener sedekah. Ngoten. Jadi malah saya ngene jenengan nek nyumbang niku mancaran barang rasa jeneng tulisan. Soalnya nek ngoten niku ora bakal ndang jeneng ora bakal. Apa istilahnya? Balik nih, ya soko ya. Nah berarti nek ditulis jeneng iku ora ngomongin nyumbang aslinya ya transaksi transaksi selapoko ya waktu prakteknya diamalnya ya udah nyumbang jenenge hamba Allah peluang peluang akhirnya balik nih ya peluangnya Yo jauh antar balik. Yo. Nggih, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanya Ustadz, ngapunten. Di Gerengan itu ada seorang wakif yang mewakafkan tanahnya itu angan-angannya untuk sebuah sekolah, Ustadz. Nah untuk sementara waktu karena mengingat dana yang begitu besar, tanah itu ada yaitu pohon jatinya. Lah suatu misal pohon jati itu dijual untuk keperluan masjidnya itu tuh gimana ya Ustadz? Itu yang pertama. Yang kedua pertanyaan saya ini kalau putaran yang lalu dia tata cara sholat ya yang malam ini saya juga tanya tentang tata cara sholat berjamaah. Suatu misal dalam sholat berjamaah itu seorang imam yaitu membatalkan sholatnya. Nah di belakangnya itu orang-orang yang sudah mumpuni. Nah kalau sudah orang yang mumpuni itu kan bisa maju ke depan. Nah suatu ketika di belakang shop pertama di belakang imam itu orang anak-anak kecil. Itu terus tata cara kita itu gimana Ustaz? Apa sebelum sholat kita mengatur shop yang depan itu orang-orang yang berpengalaman atau gimana Ustaz? Terima kasih dua pertanyaan itu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, Pak Ali tambah juga. Balik tanggap buat alasan. Wonten yang hari ibadah dipun paringi akhir-akhir ini sakit dening Allah Subhanahu wa taala boten saged nindakake ibadah. Cara jawane diutang 1 bulan utawi 1 minggu. Dereng sempat lakon ibadah malih piyambakipun sampun kapurut dening Allah Subhanahu wa taala. Berarti diutang 1 minggu atau 1 bulan. Lah nggo keluargane niku napa kenging nyambat yo wetenge nyaurutahe wong sing niku wau. Jawaban sing kula matur. Gang sepeda wau wakaf sawah damel napa? Sekolah. Terus dereng enten duit damel enten wite jati. Nah, nggih. Jadi roek niku hasil bumi. Hasil bumi dari tanah wakaf itu untuk kemaslahatan wakaf. Termasuk untuk membangun. Parang niku Pak. Tanah hasil bumi wakafan niku digunakan untuk bangun
untuk imaroh yang memakmurkan tanah wakaf bareng bahkan harus menggunakan alternatif yang pintu. Yang kedua masjid hasilnya jati ini mungkin masjid nggih Pak Tujuannya ke sekolahan. tujuan tapi damel masjid hasilnya jati mungkin masjid Angan-angan untuk sekolahan atau istilahnya MI atau damel sekolah tanah untuk sekolahan terus enten jatine damel untuk bangun untuk keperluan masjid itu gimana? oh masjid lain Ya masjid satu naungan, misalnya dari kan ada yayasan Alawi itu, Ustaz. Jadi tanah ini oleh wakif mau digunakan madrasah sekolahan, ada jatinya. Jatinya digunakan untuk bangun masjid. Keperluan masjid lah, keperluan masjid. Rok jadi barang wakaf sing Dawid Nuha ini wong sing duwe pengetahuan ya wong sepuh-sepuh lan dewasa. Belakang ini ku sing remaja, belakang ini ku anak-anak, belakang sendiri perempuan. Niku sing afdoliyah ngaten niku. Sehingga ketika dalam sholat itu terjadi sesuatu, nanti sing sop depan ini bisa ngedem. Tapi ketika terjadi kasus tidak memenuhi ini tidak seperti ini, sing depan sudah cilik-cilik, ya, cilik-cilik durung sunat ini malah ngarep dhewe. Sing wis sunat keng loro kene malah polisi. Nah niku pripun. Nggih. Boleh saja menjadi imam sing mburi niku, tapi dengan cara jangan sampai melakukan gerakan yang banyak membatalkan sholat. Jadi misalnya dia di saf kedua, dia ambil posisi maju ke depan tapi dengan cara tidak banyak, misalnya melangkah 1-2 kali berhenti, tumainah dulu, kemudian melangkah lagi 2 kali, jangan sampai 3 kali berturut-turut, iktikaf dulu. Nah itu nanti maju ini tidak menyebabkan sholatnya masuk melangkah dulu. Tapi kan untuk repot, nah makanya sing afdol itu sing paling depan tuh ngomong sing sepuh, sing ngerti, kan ya? Terus nopo? Apa? Meninggalkan ibadah 1 minggu 1 bulan ibadah nopo? Kosong, sholat. Ahli warisin nopo parang nyambet tonggo untuk melaksanakan untuk nyarutang. Ini ulama beda pendapat kita, ada 2 pendapat secara umum. Sing siji damel wala taziru wa zatu wizra ukhra ora iso wis mati berarti ora iso ditulungi wis ora iso disaur. Ulama sing kedua saged mau. Bahkan sing saged niku ulama beda pendapat, apa kudu disolati, diposoni, apa oleh bayar fidyah. Ulama sing cukup bayar fidyah 7 on per 1 sholat per 1 puasa. Sematan poso ya dibayar poso. Tahunan niku hukumipun pengen napa mboten. Terus tahunan nggih. Sing sholat mengke secara rinci dibahas ngaji itu mawon nggih. Tapi secara umum nek bedane niat niku namung terletak pada khusufil qamar sama khusufis syamsi. Jadi damel kaf kali kho. Khusufil qamar sama khusufis syamsi. Kaf kali kho. Niate nomor mawon. Terus nek mengke tata carane niku mengke bahas taharuh kuwi kan salat gitu lho nggih. Taharuh ke salat. Terus niki wau menjual tanah masjid ada wakafan tanah ngono ya sawah boten sing garap akhirnya didol masan ngono nggih. Jadi iki sing perlu dipahami bahwa ngedol tahunan atau ngedol masan niku sanes ngedol niku nyewa. Ngono nggih. Nyewa. Lah beda ngedol kali nyewakno niku beda. Nek nyewakno barang masjid niku pareng. Ngedol ora apa? lawasan. Lawasan itu jenenge ngedol. Bedane nyewa kali ngedol niku selamanya sama sementara. Nek nyewa niku sementara, tapi nek ngedol niku selamanya. Aku nyewa mobilmu ya pirang dino. Nggih ziarah, nggih lunga, nggih angkut-angkut pirang dino. Tapi nek aku tuku ya selamanya. Ngono lho ya.
Wis selamanya gak iso dibatalkan wis. Jadi yo udah. Tapi jenenge nyewa nggak ada batasnya. Nah kan nyewa itu datang kita istilahnya ijarah. Bedanya dengan jual beli, itu mu'akad dan takbid. Mu'akad itu sementara terbatas oleh waktu setahun, 2 tahun, 3 tahun dan seterusnya. Tapi jual beli itu takbid permanen selesai. Begitu tak tuku ya sudah, nggak ada urusan gitu ya. Selesai. Jenenge jual beli nek selamanya lah itu jenenge ngedol. Nah ngedol itu sing boten kecuali derek madhab Imam Ibni Hambal, tapi dengan syarat maslahat itu oleh ganti oleh ijol sing duwe apik. Misalnya sawah ning ereng-erengan terus tikusnya akeh banyune ra terus dijual ijole sawah sing subur sing apik lha niku ngono apa-apa. Bener ya? Nggih. Tasih napa? Napa sebenarnya?